xota hinkwenu eka nongonoko wa hina wa languta endzhaku. Hi languta ndzhaku eka vutomi bya tinhena kumbexana celebrity, especially vanhu lava nga ka media industry va Vatsonga na Vavhenda, minkarhi yin'wana va hi va langutisa na van'wana van'wana va kuma kwale Limpopo, Vapedi na va na va na va loko mi le ka media industry am check. So namuntlha hi ta va hi ya langutisa vutomi bya vona Boti Peter Magollongondlo. Loko Boti Peter Magollongondlo va humesa risimu, I think a na ri ntsanana hi ku a va ha tirhisana kahle na yena Boti Reddy ehansi ka tatana Gezani Thomas Mzamani. So ka nkarhi wa swona a hi swi tivi leswaku ku humelela yini vutomi bya Boti Reddy. Loko wena wa swi tiva kwala hansi mi nga byela, mi byela ku humelela yini. Hi mhaka ku loko hi twa va khini va holova na Boti Reddy hi minkarhi liya ya loko va humesa a ku ri na risimu rin'wani, a na ha tsundzuki no tsundzuka no Boti Peter Magollongondlo va yimbelela swi ya kwihi, a na ha swi tsundzuki. So hi kombela leswaku Boti Peter Magollongondlo kwala mi nga kona mi tlhela mi vuya, hikuva a hi timhaka to swa hi tsakisa ku va hi nga swi tivi leswaku ku humelela yini hi n'wina, kambe hi twi ku mi holovile na Boti Reddy, mi a mi holovisiwa hi ku Boti Reddy va chele jamu yo tala va mi nyika xinkwa, hi laha mi nga gina mi holova. But sweswo i mahungu ndlela, van'wani va ri i timhaka ta mali, van'wani va ri hehe Boti Reddy a va lava ku va lead singer, a va lava ku a va lava a va lava ku tshama kha ku yimbelela vona Boti Peter swi va kwatisa, kambe hinkwaswo sweswo a hi swi tivi. Loko mi na vuxokoxoko na timhaka teto hi kombeteni kwala hansi ku humelela yini hi Boti Peter Magollongondlo, hi va voni hi la ku tiva leswaku ku humelela yini. A hi languteni ka ti-video na tinsimu leti kumbexana ni nga tsundzukanyana tanihileswi ni nga rivala swa ku va leswaku a hi languti ti-video ta khale loko va ha tirhisana kahle na vona Boti Reddy ku a va yimbelela so. Oh, va ku ta okay, hi tele hi ya kwalaho. Kumani xana? Boti Reddy. Kusuka kwihi? Kusuka la ka Mninginisi a Block 2 under Tudyana. Wena ke? Oh, ndzi Magollongondlo Peter Bila. Mi va twini va ku Boti mikulu hi suka mi famba a ma ha vuyi kaya ku kumanyana ntirho wo phepha a ma ha vuyi kaya, va ku a mi nga vuyi kaya Boti mukulu. Se leswi swona hina hi lava ku twa ku kumbexana vo khola Joni na Boti Peter Magollongondlo ku kala va vula Boti mukulu ku a va ha vuyi kaya va ku ntirho wo phepha na mi ya kuma ntirho wo phepha ke mi ti vonile ka hi kombela leswaku mi vuya lava va mi swi tiva swa Boti Peter Magollongondlo le kwihi, a mi kombela leswaku hi pfuneni hi swi tiva swa ku va endla yini, ku humelela yini vutomi bya vona. Boti Reddy.